5 кун Шупашкарти Олимп стадионӗ кӗрлесе тӑчӗ. Чи сумлӑ турнирсенче палӑрнӑ Раҫҫей спортсменӗсем 100 метрлӑ дистанцие чупса, тӑрӑшшӗне тата ҫӳллӗшне сиксе, йӗтре тӗртсе тата ытти енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Эстафета пуҫланиччен тата ҫур сехет-ха. Ирина Ильина канмалли куна пӑхмасӑрах Александр мӑшӑрӗпе тата 4 ҫулти Максим ывӑлӗпе Шупашкарти Олимп стадионне ҫитнӗ. Паян ку пӑчӑ ҫанталӑкра эпир килтӗмӗр ҫемьепе стадиона. Ман упӑшка техникумра физкультура предметне вӗрентет ачасене. Вара эпир ҫемьепе килтӗмӗр кунта Раҫҫей спортсменсем ҫине пӑхма. Ывӑл та пӗчӗкренех ашшӗ ҫине пӑхса питӗ чупма юратать и унпа тем тӗрлӗ те соревнованисене кайса пӑхма юратать. Ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче Олимп стадионӗнче старт илчӗ. Ҫак тапхӑрта атлетсем спортӑн тӗрлӗ тӗсӗнче медальсен 40 комплектне выляттарчӗҫ. Кунта пирӗн 15 ҫамрӑк хутшӑнать, пирӗн 2 медаль ҫӗнсе илчӗҫ, Сидорова Анжелика шестпа сиксе илчӗ и Катя Горбунова Ишова 5000 чупса иккӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Кунта вӑл как бы ку чемпионатра Олимпиадӑна отбираться тӑваҫҫӗ. Халь пирӗн Россия Федерацийӗнчен 10 ҫын кӗртнӗ. Чемпионат эстафетӑпа вӗҫленчӗ. Хӗрсемпе каччӑсем 100 тата 400 метра парӑнтарчӗҫ. Шел, Чӑваш Енрен эстафета ушкӑнӗ пулмарӗ. Анчах та ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Олимп вӑййисен тупӑшӑвне пирӗн ентешсен лекес шанӑҫ пур.